Jadi to makaba ke saran ini, bosku. Kita sudah tiba di lokasi dan kita pamit dulu, pemirsa.